Pasita Dokita Moses Maka, Archbishop w'Abacwanga niwe yaabuurira kandi yaashaba abaikiriza okureebeka ngu barwanisa obworo omu maka gaabo ngu ahabw'okuba abantu abandi nibabareeberaho. Otarikukora, You are deceiving yourself nooyebiiha, because you have not understood the ahabw'okuba hearing. tiwaayetegyereza amakuru g'okuhurira. Verse 23. Ogwabiri n'eshatu. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, Ahakuba omuntu weena ku araabe ari omuhurizi w'ekigambo he is like a atarikukyorobera, man observing his natural face in a mirror. ashusha nk'omuntu orikwereeba omu ndeberwamu, And he observes himself, oku arikushusha aha he maisho, goes away, akiheza and immediately kwereeba, forgets what kind of man he was. ahonaaho akeebwa oku arikushusha. N'abagwire omu nyanja emibiri yaabo ehindurwe, turyateeranira okwo omu kabunga. Aha mukoro gw'okuhendera obugyenyi bw'ensiisira narishi Camp Meeting, Robert Kakyebezi yaasiima enkwatanisa eriho rwagati y'amadiini hamwe na gavumenti. I want to thank the church leadership and the elders of this church here for always working with us and tolerating actually whatever we are doing. Archbishop aha mpaha church yitu eri strategically positioned for development. Abatebeekanisa ba kampu egi nibagira ngu ekigyendererwa n'okureebeka ngu abantu baamanya ekigambo kya Ruhanga kuhwera abatarikwebaasa n'oku baakwenyigira omu maka agatebeekaine. Ekitongore ky'eminyeeto ab'ekanisa y'Abadventi turi ahansi y'ekigyendererwa ninga shi theme erikugira ngu love is a verb ninga shi rukundo eine okukora because we know a verb is a doing word. Camp meeting egi ekatandika aha Friday ebiro bina omu mwazyo kandi yahendera eriizooba ebiro 12 rather okwezi okwa munaana 2023. Abaikiriza abarikurenga omuri 50 baikiriza Yesu nk'omujuni waabo kandi baababatiza okuhamya okwikiriza kwabo. Gashakwa Anita Atukunda.